on . Aga tegelikult , kui oled aru saanud , siis on väga lihtne ja siis see ülejäänuga , mis raske on , tegelema ei pea . ma tahan hüpata , aga ma kuhu ei saa hüpata . aga ma hüpan , ma ei leidnud , sa lubasid selle posti näitama meile , mingisuguse no. selle sama nime on , oligi see ja kui me ära kujutad need postitused , seal enam ei ole . Reasons on Big Hubi , ma tahan seda Reasons on Big Hubi . see , tead , mul on üks küsimus , see kaart , vaata see , mis jama , kuna mis see oli , vaata , mis see oleks . näitame seda kaarti , mis kaart see on . ei , ma lihtsalt pean sulle näitama , ma arvan , et tead neid . miks sa arvad , et osa ei ole nii-öelda ? mis see sellest oleks ? minu arvamus , jah . ei ole minu , ma valisin hetkel . ma rääkin neid teisi omadega . me rikkusime korda . jah , vaatasid peale , minu kaart ilma küsimata . jah . asi on selles , et meil on kord rikutud . ja hea . väga hea . me saame seda parandada . me saame seda maailma parandada . see on ainult kord .
saad sa proovida ja meil on informatsioon vähemalt meie nagu seas, et nemad on inimesed, keda saab uskuda. Et see on, ja mina ei hakka küll enda raha paigutama ja mul on väga... No see peab paigutama, aga kas... Väga ilus, nendel on saanudki tehtud väga ilus nagu võimalus seda kontrollida ja katsetada. Siis mul on kõik kardid selles lati. Et sina ei võta siis seda kõige suurem vastutust riski. Et siis kogu see taha, mis mul on, kohe vaatame, kas see on toimiv või toimiv. No vend ütles, et on võimalik saada 1000%-lise kasu, investeerides 10 000 saab 100. Ja see on petuski. Et selles mõttes siin ei ole midagi, aga petuskeem on niivõrd hea, et nendel on artificial intelligence, kes hakkab mängida pokkeri, arvuti, kes hakkab mängida pokkeri, ükskõik mis nagu informatsiooni põhiselt on seda teevad. Need vastused tulevad ju nende poolt, mitte sinu poolt. Ja mina olen peaaegu professionaalne pokkeri mängija. Et mina nagu usun, et see on võimalik. Asi on selles, kas see programm nagu toimib või toimib, siis tore. Või täna kell 9 saame selles juba infot. Kui ei saa, siis ma kohe ütlen sulle Facebookis kirjutan, et kuule, see oli mingisugune pettumus ja ütlen kõik need asjad paikid. Ei huvita, väga huvita. Mul tartat ei ole. Kui on see halb asi, siis kohe ma ütlen, aga kuule, paša suga nahulad, let's go! Ütled juba kõik, mis ma temast arvan. Turniiri siis juhuslikult sa nende inimestega kokku leed. Ei. Sa mõtled, et kui nad saavad aru, et sa võtad selle... Ei. Sa sellele pokeruumile... Pokeruum ju raha ei paiguta pokerisse. Kui kasino on võltsitud, näiteks tuleb olimpikasinoste. Ja siis nendel on kaardid mingisuguse märgustusega ja ainult üks võidab kohe. Ja seda on ju juhtunud eelnevates riikides varem päris pokkeris. Seda on väga raske organiseerida. Aga inimesed lihtsalt kaotasid aastate jooksul oma raha. Ja see on normaalne. Selles mõttes, no see on juba juhtunud ja see on normaalne. Siin on tegu matemaatikaga ja mingisuguse programmiga, ma tahaks aru saada, kuidas see töötab. Ei, ma ise nagu, see on teoreetiliselt, see võimalik. Ma saan aru, et võibolla asja natuke kahtlane või midagi sellist. Aga, noh, et see on mingi arvutusprogramm, ainja. Ma küsisin ta, kes kas see on mingi statistika programm, et te nagu uurite nende mängijate tõenäoliselt. Käitumist ka. Kui võrd nemad on agressiivsed või kui võrd nemad on passiivsed, siis teil on statistika vaas olemas nende käitumusest ja selle põhjel saaks nagu... Aga selle põhjel töötas, et ei, mitte see. See on küll nagu selline asja. Ja ma tean, sellest saab ainult vähe nagu selle protsendi kasu. Ja sa peadki olema nagu väga professionaalne mängija ja eelmine professionaalsed mängijad püüvad kogu aeg selle eelmise saada. See on noh suurem ees. Ta ütleb, et nad näevad nende ka. Noh, ma olen kõne nagu... No nagu võib-olla sensitiivne. See kuidas väga kahtlane, aga ma pean võib-olla. Sensitiivide organiseeritud armee saab ilusti näha, aga asjad on sensitiivselt asjad. Aga ainult ühes kohas mängida seda. Ainult Hiina, ühed Hiina pokeriruumis. See võib siis iga hetk ju alla. Jah, aga no... Kas sul on nii palju raha, et me vestida seda? Mungi saa ei tohata, et pole ka panna. No siis pole... Miks sa teed, millel oma? See on viga. See ei ole sinu vastu, Jõnn, saad aru, see on lihtsalt. Jah, me pilti näeme. Tegelikult ei tohiks pilti näha, jõu, seda on pildi kinni panemad, saad aru. Sa tahad üldse, et pilti ka ei näeks, et keegi pärast. Et kava see on nagu olnud. Sa teed üks asja, et keegi näe üldse, et pilti ka. Kas see süsteemi jääb või nagu? Mul ei ole kindlat informatsiooni, aga ma arvan, et rohkem kui kaks aastat. Ma võikski paras mõtlenud, et rohkem kui kaks aastat. Ja miks nendel on inimene vaja? Nad võiksid ju selle programmi poti sisse panna, et võetaks neid mõtku. Ja nad ütlesid, et varem nad töötasid. Aga praegu nad peavad mängijatele, et see läheb mingisse kuulata.
ja plaager on ka juhuslikkuse mäng, juhuslikkus kogu aeg eksisteerib, et mis, mis mulle programm annab sulle neid nõu, see ei pea olema see, et sa kogu aeg võidad. Kui teistel mängijal on suurem kombinatsioon, siis sa kaotas, kaotas ükskõik, mis sa teed. Leidsin sinna arvan, et see ei olegi nagu hasartmäng, see on pigem ebateadva juhuslikkuse ja ebateadliku juhuslikkuse tulevikuse mäng saadavad. Ja siis matemaatilise on väga raske, nende peab olema serveri. Ma tahaks suitsu teha. Ma teen suitsu, aga jah. Ma teitsin üles, mis meile läinud. No ma tegelikult ma seda, mis ma olen päris näinud, ma ei teinud, ma teist jääb ka näitamises. Üle jääb, ma olen põhjus otsast. Aga seal ei ole see asja, mida näha tavata. See on see koht. Aadress. Ja aadressis tuleb aru saada, mis potentsiaal on. Ma hakkasin sinna need Eesti korporatsioone üles panema, aga see koorm seal on vahe, nii sõrita sinna. No sellesse kohta rohkem ma räägin. Aga kui ma kord selle aadress üle tegema, näidan. Tak, siis... Eriti ma ei saa sinna midagi näidata. Ma hakkas ka rõhkem siin kohpid panema. Ja on kõik ka rõhkem, jah. Aga... Ja see muudub väga igavaks. Ja siis inimene peab nagu istuda arvutsi taga ja seda tööd tegema. Ja kui juhub, mis on asja olnud seda? Ei oleks huvitav. Mis on huvitav? Ma praegu siiasest on kõike panen. Aga ma pean selle programmist maksma vähemalt 15 euri päevas on kõige väiksemat panustega ja kõige väiksemat. Ja siis ma pean seda... Miks sa kõva ära, et korrutada see? Ja ma kohan ka oma olus. Kui tuli jookne see panus on, seda pidema kõigiat mehid. Kui inimestele millist asja sa aru saagi? See on tegelikult, ma mitte, ma ei pahan sinu pärast praegu, ma ei millised maailmas. See on meil sarnased asjad, aga see on suures panest teaks ka luulemad. See on kõige valmis. Siis ütle palun see peale, ära ka vahet. Ma ei pane kaugel. Ei, ära ka vahet ära seda, see on hea viinud. Ma ei pane. 2 grammi. Kõvad. No jah, ma ei usu, et nad tulistama hakkavad seal. Meil.
see grammi ei ole üldse vaja, sa oleks pidanud ka võibolla kanepid võtma või midagi. No, võibolla mingi teine aeg võtma. Aga... No, midagi niukest jah, mis on. Oh my god, mul on 6 megabaiti vaba ruumi ja viimane aeg, kui ma hakkasin just puhastama seda. Ammelad jälle vabalt. Mõistlik oleks lepsis, nagu ma ütlesin sulle. Sa saad võimaluse kohtuda nii ägeda inimesega. Mu ema tuleb siia võibolla homme. Aga noh, jumal eest ära talle, ma ei ütle, keegi ütle, et see viina võtsin. Amme mind ei ole. Ja ise siia, aga ma keegi ei ütle, et see viina võtsin. Kui ta teada saab, et see viina võtsid, siis ta üldse ei hakka suga rääkimagi. No või noh, kui võtad nemad ju vaata, noh. Siis ta praegu ei taha nagu, see ei ole talle hea keskkond siis. Eks see on amme väga väga. Ja ma ei taha minna, aga peab minna. Mis me sellest eietame, noh? Sa saad ju ise ka aru, et seal, kui me saame rikkamaks, siis sa saad valida, kuhu sa tahad minna. Sa lähed sinna, kus sul vaja minna on ja sinna lihtsalt saad limusiiniga sõita sinna kosele, noh. Täisel teitse, ei käinud. Jaa, aga saad aru, et uued maailmad, kes jagavad raha niisama, enam ei ole vaja niisugust asja, et sa pead välja teenima raha. See on vana mõtlemine. Teenid sellega, et oled lihtsalt inimene. No, nii on õige ka, sest nagu nii, kui me kasutatakse muus otstarbeks. Ära on kõvemaks jumalast nüüd kõvane. Nägi põlge. Sa lähed järjest, kui 7 oli liigi kõva, sa paned veel ja veel. Sa ära lükka limiiti üles, kui sul antakse niigi midagi. Väga hea film. Esimest Need jälle hüppavad seal filmis. Ei, no tead, see Mauro väga oli film mulle. Sa kõik jälle tead. Või millegi järgi tead. Ma räägin, see ei ole õige.
Miks sina ei pea siis juurde lisama sinna? Joodikud, noh, narkomaanid. Jaa, ega... Siis olete kõige suuremad narkomaanid. See... Ja point on selles, et ise ka koridorist ei mäleta, kuigi me ei joo, vaata. Mingi piin on? Piljardid. Piina ei ole. Piljardid? Piljardid. Asa, see meeldib. Me praegu üürisime... Lähme teeme! Lähme teeme piljardid! Ikka me jälle aga rääkima! Jah, aga selle vaikselt rääkida. Oleks me selle kuninga koja rentinud, me oleks saanud sinna pirjad videoid mängida, selle oleks saanud juba ära teha ka. Siin sama pirjad. Rahu! Kuule peal. Sa ikka põhimõtteliselt. Tema ei ole eestlane, tema on soomlane. Mina olen venelane. Te olete? Ma ei ole päris. No ma olen pooled elus Soomes elanud. Pooled elus. Aga ise oled soomlane? Ei, eestlane. Muidu Eestis ma ei sündinud. Ei, aga kus sa elad? Kus ma elan? Tallinnas, Pärnu maantee. Siis oled Tallinnas? Aga kus sündinud oled? Ja ise oled soomlane. Päritjana punti. Mille äkki neid tunned? Naaber oli varem. No näed, ja võib-olla kõik, kus sõrtele Miga Häkkinen. Kimme Räikkinen. Tasa! Miga Häkkinen. Mäti Nüganen. Sa saad aru, üks kõigi siin kui rõõmus oleme, siis ole ka hea teata. Eestlased on pinurid ja eestlased on... Hea teata, aga praegu on ikka hea. Te peate praegu Soome üles nagu haarata või... Ei no Soome on Eesti küll välja aidanud nagu. Nüüd me aega Soome ka kommunismist päästa, sellepärast, et tema on meid päästnud kommunismi käest meie Tallinlaste elu mitu korda reaalselt. Me oleks massiline. Likvideeritud oleks põhimõtteliselt kõik eestlased Soomest ammu juba või Tallinlaste enamus. Oled soomlane. Aga nad on füüsiliselt ära päästnud nagu kaks. Ei ole, Eestis on sündinud. Ja soomlane. Ei, ta ei ole. Ma olen mõlemad vanemad, ma olen eestlased. Ja ma siin rääkis, lõllud. Ma ei saa konkreetne auge. Ei, no läks keeruline. Aga ta mõttes võib-olla selle dokumendi järgi või midagi? Või mis moodi? Siin on selle programmi hinnad, et saad osta endale alates ühest päevast väiksemate limiidide $15 kuni 1500 monthly ja 1,7 ja 31. No ta annab mulle selle kupooni, et ta hakkab sellest ise maksma. Nad juba nagu alla laadisid, kontrollisid ja nad ütlevadki, et pead kogu aeg arvuti taga istuma ja pikkima mingisugune nuppu või kontrollima, et sina nagu mängid. Aga mängid läbi programmi abiga. Ja nemad samal ajal mediteerivad, vaatavad, kus sinu ajule ligi saavad. See programm võidab oma otsustega 60% mängudest. Et nemad lõpuks suudavad arvutiga... Natuke see protsent nagu suurem. Et nemad lõpuks suudavad arvutiga öelda selle numbri, mis sina enne vajutama hakkad. Jah, jah. Ei ole vaja üldse mõelda. See läheb kokku selle Anton Väino ka. Pane BBC Anton Väino otsusesse. Tings, tings. BBC Anton Väino. Ühe kuuga saad miljonäriks. Ja siis ongi aga oled sama aeg kui inimkonna reetnud ja annud neile koodi, kuidas inimaju kontrollida edatud kõik teaks orjaks. Mul on punane juhu. Miljonär edasi. Ja siis orjad löövad su maha viha pärast. Ma olen niimoodi reetile. Kas sa oled seda näidata vaikse? Ma olen Putini sõber, mul on punane nup. Mul on punane nup. Mul on punane nup. No jah, aga meil on muud nupud. Ei, see on putin. Nii väga jääb puna, siis ta saab meid kaitsa see punase nupu kogu vaja, Andre. Ega see selle meie vastu ikka kasutada. Roose Kas ma ostan praegu, ma mõtlen, kas ma maksan 15 euri? Vist ei. Ma olen sinna Dragonis osta seda. Mis see oli? Mis selle koini nimi oli? Valli. Valli. Ei, osta Valli. Aga see mõtekas on osta miljoni dollari eest Valli. Ei on nende inimestest, investori, kes... Kas see on rikas mees, see pokerimees? Me Eestis paneme... Kule see, kes ostab neid mõtetud maske vaata. Hirmutab sellegi inimesi, et okei, teenib natuke raha. Aga ta võiks selles mõne Valli osta. Ta teeniks mitmed kogused aasta jooksul rohkem nagu maskidega. Mul läks kas või, ma ei tea, kaks nädalat selleks, et temale nagu selgitada, mis need Vallid on. Me oleme juba 3 tundi kulutanud selleks ja siia mani ei saa aru, mis see on. Aga see on nüüd asja, et hakkab sulle, okei, lihtsalt inimkeeli. Val on nüüd raha. Kui sul seda, mida rohkem olemas on, seda rohkem raha iga kuu sa saad. On lihtne.
Kersti Kaljulaiale ütles. Tegin ka teie konto tolle, talle tuleb ka. Ja saatsin te kirja ka ja kõik on olemas ja teieb seal... Ta tuleb ka euro pealt. No loomulikult, kui sa teie euro tuleb, talle tuleb kalli. Pakume, ei, pakume, pakume Eestile minna hoopis rubladele. No see, mul on palju parem nimi raha jaoks kui rubla, no. Mul on see ka seal... Oleme rublas olnud, oleme kroonisis olnud. Ja oleme nüüd, euros ja aitab. Ja nüüd hakkab kroonmargid olema. Et, ja siis on markmaani, kui me läbi kukume sellega. Nüüd hakkab ainult vall olema. Ei no, valli ma saan ka kasutada selle margi elus hoidmiseks. Ja valli on väga hea asja. Rubla ees oled elu. Oled see rubla ees elad elu. Ei ole. Rahu. Mina olen, ma ostsin pulga kommi, kukke kommi selle eest. Ei, ma küsin. Mis on korvetatud valge suhkur? Mina olen rubla ees. Mina olen Robert. Meil on iga päev teine. Spordiga tegeleda, kui meil on üksed suured ideed. Üks hostelli. Kas ta praegu on? Nagu tõsiselt räägite. Kontrolli üle äkki läbi. Näed, see pudel viis. Sa jääb mind ka jooba, kuule. Ma vaatsin, et kelle lihtsalt, kelle mida täitsa. Miks sa magama ei lähe? Kas sa pead töötama kolmas? Kes see mina? Ei, me peame mõtlema. Reaalselt need on üksel ideed, et pärast räägitakse ajale raamatus võibolla mitu tuhat aastat hiljem. Ja siis kui sinna pärast kirja paneksid, et tüübid võtsid nii ratnud, et sporti mängima vahepeal vaata. Siis põhjatakse, mis jama see on. Aga muidugi, kui ta on vajalik jälle näiteks mingitele erinevate liikidele füüsnismaterjaalise kooshoimiseks vaata, siis ei ole kasutama. Viiner, ma tahan saada viiner või võtan hot dogi statuilist, ma ei ole veel ostu teinu. Oleks ma seda niimoodi poest võtnud viiner, et ma oleks kuskil läinud. Mul on viiner. Mul on viiner. Rakvere viiner. Ma arvan, et see... Mulkitele see raudselt ei meeldi. Ei, see on lahti. Minu teades on lahti. Mis asi? Sa pead kindlasti Red Empire. Mis asi? Asian Empire on päris hea. No, sa tead seda paari. Mul ikka Red Empire... Tead seda paari? Ma on tegelikult Asian Royal paar. Võta see parem. Ja palju maksab see? Asian Royal on palju parem. Aga ei. Üks pudel viin, palju maksab. Palju maksab, palju maksab pudel. Aa, mängimise jaoks. 40 euri peab maksma. Kui Kristiines maksab 20 eurot. 40 on tohja. Ma ei võtta. Ma ei võtta. Ma ei võtta. Ma ei võtta. Ta isegi, teada, kui ta hakkas seda kanetit tegema, siis teil oleks meeles asjad, mis on vaja olulised asjad on. Rush stand up from klinikas ei ole palju. Kristiines maksab 20. Ma ei tea, lähme siis. Jah, miks mitte. Ühes, mis me otsustasime selle draakoni asja juures on? Aga... Kus maani me edasi jätkame? Shamaani kutsume. Shamaani midagi kutsume. Selles mõttes, et peab päris shamaani tulema, kes päris vaine. Minu on 10 eurot, et tasku. Vaata, neid, kes mingi trummiga tegelikult. Ole praegu... Bismarck, okei, Bismarck. Bismarck pane need asjad värgid koha peale selle dragoni maailma. Millega? Mida? Bismarck, jutelas... Okei, kui mina annan sulle miljon eurot... Kui ma annan sulle miljon eurot, kui mitme protsendi eest ostad valli, kui sa saad miljon eurot? Mina olen seda kõik. Kui sinu käest praegu saaksin ühe miljoni, siis kogu selle raha kulutaks nende vallide. Mina küll ei paneks. Sina ei paneks? Kas, miks? Mul on mingit raha osa vaja, et kasutada ka ju selles mõttes ambarsti juurde minna. No jah, ei paneks. 980 000, 20 tuhri jätaks niimoodi tagavareks. Et noh, saab, jah. No siin ei ole ju vastu olu, me vaatasime täna sellele projektile, kui teenimisvõimalus ei ole ka. Kas me hakkame, et ma pakusin seda asja, et me hakkame niisugused sõnumid edastama, et me oleme sellega huvitanud, jalala, dragon, teeme koos tööd, lalala. Ei, mis lalala ei ole väidagi, praktiliselt asja on vaja ära. Mis on praktiliselt? Praegu sa tahad raha välja võtta seal? Mul on piisavalt.
Ja kas siis küsimus selles, kas peab sinna nagu raha paigutama, et need valib ostma? Kas saab neid kuidagi teenida seal foorumis? Või sa pead kohtama? Ütleme, kui mul 10 miljonit olid 7 miljoni eest, vabalt ostaksin igaks juhuks valle nagu. Ülejäänuga hakkaks kähku tegelema. Oot, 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 Ma räägin sulle, kui mul 10 miljonit tuleb. No ta on unest lihtsalt dreamib, et tal on väga palju raha. See ei ole palju. Jaa, miks mitte. Ei, selles mõttes... See on üks osalik lihtsalt. Praktilise küsimuse esitan. Kas me peame mingisuguse raha investima sinna ja panema sinna Draakoni maailma sisse? No kui sa tahad. Aga mis see Draakoni maailma on? Mis ma tahan? Ma tahan osaleda mingisuguse... Võistlused, et me... Siis seal on foorumis, mida pead jälgima, kui sa tuua, samamoodi kui sa selle pealt pidad nuppu tühja vajutama, siis foorumiga, mida rohkem sa nii-öelda tühja seal surfad, pidevad uud infot vajad, mida on palju mitmekesisem ja võimalused on, võivad tulla nii, et ei ole midagi, siis võib tulla 50 000, nii sama sulle taskus, ei ole midagi, siis võib tulla mingi aksia, portfell, mida sa, kas sa tead, kas ma tahad, ma räägin sulle või ei taha? Ei taha, no ma ei räägi. Väga oluline asi, ära mine taga või midagi sellist. Otsi selle võimaluse, et me saame selle esimese 50 000. Me otsin, kas mina pidin sind otsima panema, aga me sinna võin tööle ei võta. Seal, ma kujutan ette, et ja mina sind tööle võtta, sa... võimalused ja sina saad valida nendest ühe. Oh. Kas see ei ole loogiline või? Meil on loogiline, me leiame inimesed, kes tahavad aru saada sellest foorumist ja siis nad annavad teada Eesti kuningriigile. Milles on probleem? Sellest foorumist on vaja aru saada, et Eesti inimesed saaksid sellest aru niimoodi, nagu see asi neile kõige kasulikum on, aga see on niimoodi kirjutatud, et sellest saavad ainult kõrge ajuga inimesed aru. Ma ei üldse. Asi kooli oota, Margus, asi selles, et ma pean uskuma mingisugusesse asjasse, aga kui ma hakkan uskuma, siis... Siis on hakkad uskega, siis kohe mul on... Võtta see nagu, halloo, Mitte, võib-olla mitte täna, võib-olla homme või üle. Kas sa foorumi päist lugesid? Aga ei ole päist. Keri üles, vaata foorumi päist. Sa tegid, mis... Mis seal kirjus on? Üks... Kõik foorumi päisest kõik üle. Kõik üleval foorumi päisest. Mis on seal ümber ringi? No praegu mul on seadet siin, et... No mis, kui ekraan neljaks jagada, mis on ülemise neljandiku sees, mis on mitte paremal pool? Mitte paremine pool. Did you pray today? Did you? Yes, I did. Nothing fine about it. No ja sa muretsid usu pärast? Ei, mul usku piisavalt. Lihtsalt ma enda usku niivisi nagu paremale poole ei anna inimestele. Vastlem. Et ma ei maksa, mul ei ole töötaja, kelle ma maksan raha praegu. Kui mul oleks töötajad... Oi, kui mul oleks raha maksta töötajad, mul oleks see nukkane asi töös praegu. Siis ma jagaks selle raha, eks ole? Oi, see. Aga sa ei ole siis saa nüüd 50 tonni niimoodi. Ja kui ma korraga saaks niisama lihtsalt alustuseks, ma küsisin keskiselt, et ei tingine kutsus on nüüd, kui sinna 50 tonni alustuseks, juttu ajamise alustuseks, saaks edasi hakkad rääkima. Ja siis aga sattusin kogema, et nüüdse tüüpi otsa, kes kas koperdama, kes on tööle põhjad, nüüdke tüüp Draakoni poolt, kes arvas, et 50 tonni on suur raha, vaata. No ja lihtsalt proovis praktiline nagu Eesti inimene olla vaadata, nii sama aega 50 000 andma, kui ma tean, mille kasutatakse vaata, see ostab ralli auto endale midagi. No sille raisku seda mõõda posti vaata. Aga mul oli selles mõttes, et vaja nagu alustuseks, ma saaks üldse hakkada näitama, mis asju moodi ma kasulik saan olla. Aga selleks nii väiksed summad, et pole mõõda väiksemad veel küsida kui 50 000 nagu. Ja siis muidu lihtsalt enda kulude jaoks juba läheb enamus ära, siis näitate pole midagi. Jaa, ei ole kus praegu üldis. Ma arvan, et sa tahad veel õppida midagi. No loomulikult, surma. Elu kõik tõesti õppe, aga surma ei tule. Vaata, kui palju õppida saab. Jaa, igavene õppimine ja kõik need asjad on väga hea. Ja mina vaatan, kus ma saan 10 euro, kus pudel piida saab. Aga... Ma räägin konkreetsetest asjadest ja vahest või vaja minna minna. Ma võin nagu teile öelda. Läheb, väga läheb. Puhastuseks või midagi. Kui see pokeri asi vähemaltki hakkab töötama ja satub, osutub, et on olemas töökoht inimesele. Inimesele, kes 10 tundi hakkab nupu vajutama. Mina olen ka valmis. Minus naine tuleb külla, sõtled naise. Vabanda naine, ma ei saa suvi tegele, ma vajutan nupu praegu. Mina olen ka valmis nupu vajutama. Kes on töötavad ministeeriumis, küsib, et millegi su meelt teed?
mu mees on vajutab nuppu kodus. Kui tuleb võimalus, et tuleb neid see raha investeerida, et me saaksime kas või 5 või 10 inimese, kes kogu aeg vajutab. Nuppu vajutada on tarvis, tõesti see. Seda asja teeme. Ja internet selle peal töötab. Kindlasti. Ja plus mul tahad interneti näha. Kui see aga see peaks olema päevas võtta 2-3 tundi liiga pikem kui rohkem. Kui see juhtu siis pane. Toituvalmis. Siis peab raha juurde maksma. Mul on omal ajal niitel, aga mul on oma telefon. Ma saan laadida omne otsi, mis pakett on, ma laen juurde. Ma saan interneti juurde panna. Mul ei ole vaja panna. Mul on... Sa võtsid ka vaale praegi, aga valmiselt ei oska samat asja öelda. Ma ei saa seda teha. See on... Täitsa putsi. Ja miks ma joon siin iga päev? See ajab joomad interneti pole telefonis või? No minda jääks see ka depositsioon. Aga siin on nii teistel olemas internet, sest teiste interneti kasutada, sa või jooma selle pärast. Ma ütlen sulle, homme... Ma ütlen sulle, täna... Ütle meile, et me ostaks sulle arvuti ja saad selle interneti... Kus sa saad siis interneti, minnes sa pea jooma? Ütse, kui selle pärast joodad ka interneti. Või mille pärast? Näe. Mul on oma internet, oma telefon. Miks sa jood siis? Telefon on... Markus, sa oled sellega juba liiga hilja. Ja te pidite... Vaata see telefon. Jaa, las ta, see on hea telefon. Jaa, mul on pohkui see telefon. Ma saan sellest vähet rääkida. Kui sul ükskõik, kus just ei ole ükskõik, kui seal sulle oluline on. Ära ütle sõnu, kui tarvita eba tarvita. Mis on, ma olen oma telefoni kätte saada. Voh. Tuleb kogu, mitte telefoni see seisne asja, ei asja elu korda saamises. Ega see, et sa telefoni kätte, siis ei ole ju kõik veel korras. Veel rohkem maksa tõesti. Jah, et see on suhtse. Seal on arvan, maksud ka suuremad võibolla või on inimesed ka rikkama. Ja mõhkul käisin seal. Ma sõitsin sadamaks, sõitsin sinna, mis on seal... Soomes on takso rikka inimese auto, aga Eestis on takso tava inimese auto. Jah, see on ka kõik asja. Yeah.
kas üksi või kaksi pole nii oluline kui see, kas on praktiline ja asjalik tegemine või mis suga mõtlemine. Noh, no, mis sa sellest viinast mõtled? Sul pole viina, viimane asja, mis vaja läheb. Sa oled täis kasvanud veel tita. Viinast sa juhu jahud pidevalt. Mis sa sest võtad? Sa ei ole ju puudega inimene. Sa aru, et inimene on hullu vaja, sa pääsen, ta ei saa aru, et millal on piir. Sina on tark inimene, sa saad aru, et sul ei ole vaja selle praktikud. Sul on lihtsalt vaja inimesed, kes sulle ütleb. Ja nüüd sa said inimesed, kes sulle ütlevad, et ikka sa viitsi nagu mitte rohkem võtta. Kuule, vend läkma. Ma tahtsin toimetama jääda, mul on nüüd teha. Lihtsalt sa panid kõik oma asjad. Ma haksin panema, ma tahtsin peale teha, aga ma mõtlesin, et sa võid jätta mulle, ma teen pärast. Ma olen tegelikult... Lähme lihtsalt jaluksa... Näe, pane mulle siia vahele mingi asi ja siin pärast lähen teen, ma toimetan. Sul ei ole kunagi kade meel. Ja oleks sada. Ma ei tea. Ja siis? Siis ma mure, siis te võite pikalt väljas olla, siis ma muretsema, et mul on vaja teha, et siin on teha. Mul tegelikult on ka endal mingi sun suts järgi, nii et sa ei pea väga panitsema, kui see leia. Mul on ka midagi. Ma ei saa ütle, et võiks tulla kellegi. Ei või. Ära praegu otsid, ma pärast kui tagas oled. Mul on suts olemas. Leitsid. See pole vahet, see pole vahet. Mine nüüd, lippa, ma saan tööle hakata. Ära murjetse selle pärast praegu. Sa panid tavalise kilepõtiga taskusse. Oo, see on... Tegelikult ma mõtlen, kas see liiga raske ei ole või? See on. Väga raske. On see või? Ei ole. Ei ole. Ma arvan, et piljetaskud. Vaata piljetaskud. Ma vaatan enda piljetaskud. Strange, because... Aga ma leidsin parem asja. Täna me ju seda ei ole teinud. Tegime? Ei. Ei, no sellest ma ei tea täna pole teinud. Jah, see oli mul... Oodake. Siin ta ongi. Kuule... Siin ei ole, noh, sa palju ei suitseta, siis pane tagasi siia karmini, et ta ei lõhnaks. Mis sul vaja on? Pane mulle võtad, et kaasa ei taha võtta endale. Ei, me ei hakka siin. Jaa, Margus. Selle pärast... No, ma vajatan tagasi. Mis see perekonna nimi on? Kas Andrei teab? Aleksei, Andrei... Kuule, kuidas sinu eesnimi on? Andrei... Margus Meigu. Võtke minu ees. Margus Meigu. Jaanek Kaur. Näete, nii õppis Facebooki. Asi pole nii jäägi. Tegemine on viie saadega. 100 grammi viie.
seal korralusid, et see on sati iva pood. Nii hulle ka ära ei ole. Eks nad selle peale järgi mõeldi välja ka algselt vaata natukene. Kuigi teine pool oli see, et valitsus arvab tõesti kavale muudavad kannetu sisu ära, siis noored hakkavad tema asja, mis ei ole eesti tüümeri. Ära päeva tuleb siin sees täna. Aga noh, seda filmi. Oota, sa olid sees käinud, sa vaatame selle. Ei ole. Aga kuule kudi. Me võtame üks sõnu. Jalutame, jalutame tagasi. Millal see? Saate kinna minna. Minge seda filmi vaatame vastu. Millal see? Eesti tule. Kas see on läbi juba? Veel on, meil on pikkud ära. Okei. Nende teen reklaami ka. Ja toove mulle ka tagasi ideid, kuidas te saate kasutada mulle nende asjad, mis me rääkisime. Jaa, küll. Enda ajal läheb kajalt nii suureks, mulle alati öeldakse, ma lähen vaiksemalt toime. Ma ei tea, et seal kõnepärast. Ma proovin teistele samat asja öelda. Ma ei tea, kõnepärast ausalt tahaks, mis on. Vahest tahepiselt, sa tahepiselt istuda. Lihtsalt istuda, võtta. Noh. Tässä on teidän filmi vaan, nagu, ma ei tea, keegi sina võibolla, ma ei tea, keegi. No, see põhjus ei tule minu reegel, aga lihtsalt ma hakkasin pärast ka ise mõtlesema, et ongi päriselt nii, et see kostabki läbi ja ma ei tulnud selle peale. No vana vaikselt, lihtsalt inimene vaadata lihtsalt. Ja selleks ongi tegelikult olemas kõrvaklapid, traadite kõrvaklapid. No, aga mul ei ole telefon. Neid ei ole praegu kellegi, aga neid saab siia installeerida, ma arvan. Ja kui see saaks öelda öökino, see saaks olla öökino ruum siin kasvõi. Tead, kui see suured mugavad klapid. Tead, mis ma selle telefoni teen. Mul ei ole sellega mitte midagi praegu teha. No, mis sa muretsed selle pärast? Ma sain aru, mured on olemas. Me teame mureda paketid ja igas detaile, need on sarnased inimestel. Meil pole mõtet üksi pulgi need läbi rääkida, sest me teame, need on sarnased, kelle teised sarnased probleemid on. Noh, ega ma ei ole ju kuu pealt tulnud. Petsul. Mul on kõik tegelikult korras, aga mul on praegu jama järekoha praegu. Seitse kutsud. Ja siin istub, miks ma ei joon? Mul pole mitte midagi teha. Anna, sul on meiega aega rääkida projekti, luua Eesti tuud, arvestada Kersti Kaljulaiule kasuliku mõtteid mõelda. Sul on, miks sul on pohku, selleks sul ongi halb olukord, et sul Eestist üks kõik äkki on. Asi oli Eestis. Kelles siis? Ma mõtlen praegu ise ennast. No jah, kellest Eesti koosneb? Sina pole Eesti osa või? Ei see oleks, miks inime ei ole? Võesti hea küsimus. Vaenle sa panid? Terve mõistusega ise ei hakka jooma. Joo, ta võtta. No jah, aga tuleb võtta asja, mis on kasulikud ka, mis tolku on, et olukorrast veel paremaks olukorda saada. Ja vahest on olukorrad nii madalad antud, et seal tõesti mõeldakse, et robotite keskel muidu on raske ja ladavad ennast jooma, et selle peale mitte mõelda. Aga veel parem oleks võtta ained, mis selle peale veel rohkem mõtlema panevad, et saadid olukorra suures plaanis korda ja sest inimestele on antud veel suurem võim kui inglitele. Ja inglid on päris võimsad. See on näiteks, et minu üks kõnid aru mulle. Võtlen sulle ausalt ära. Ma ei, see telefon, mis mul on praegu. Ma pole kuskil praegu. Mis sõltsid, et on see mure, kõige suurem mure elus? Raha on vähe, on see. Kui sul saaksid 50 000 eurot iga kuu, kas see parandaks olukorda? Ei parandaks või? No siis me ei hakka anna. Ma räägiks selle praegu. Kuule natukene mind. Ma räägin ausalt, mis mul on kõik. Mul on kõige tähtsam praegu telefon. Aga telefon on praegu pandimajast, nagu ma olen. Ma pole saanud... Kas sa arvad, kas 50 000 saab kätte telefoni pandimajast? On võimalik või?
Kas arvad, on võimalik 50 000 saada su telefon kätte pandi majast? 50 euro. Ei, 1000 euroga juba saab. No siis see saab, see on 50 on 50 000 sees ju. Ja kui sul öeldi, kas 50 000 aitab ja lahendab su probleeme, sa ütled, ei lahenda. Mõtle ka, mis sa räägid siis. No kus see 50 000? No kus see vahe, mis see sinu on, küsiti, kas lahendab. Ma ei ole niuki inimesi. No see ei puutu praegu asjasse, mis sa räägin, et kui sulle pakutakse. Praegu minul võibolla on võimalus, võibolla ei ole. Aga teine kord, rahu kuula. Sa tõrma, ma olen inimestega tuttav, kelle on kaasas 20 kilo 200 eurosi. Niuksid füüsilises kilodes. Sa tõrma. Eks? Ja sa muretsed niukseid asjad. Kui ma sa räägin, et need ei ole probleemid, mille peale aega raisata. Ma küsin, kas võlga, on võlga. Ma näiteks sulle oma panga, mitte panga kaebus. Rahu! Mis võlas sa räägi parima andmisest? Aeks tagasi. Mis peaks tagasi maksma, kui sulle antakse? Mul ei ole vaja tagasi maksma. Miks sa pead? Jaa, nad on... Kuule, kas sa saksid kustutada selle video, mis sa... Ei, ma kustutada ei saa, ma võin privaatselt teha. Ma võin privaatselt teha, kustutama ma küll ei hakka. No Teeb, kas sa oled nõus, et ta on privaatne või kustutaks ära selle? No mis on siis tema otsustada minu video või? No seal on meie pildid olema. No vahed seal on! Kas sa omad nüüd mateeriad ka järsku või? Sina käidud... Ole nüüd kussi. Ah?